Tere õhtust, hea hoolikum siin Rahva Raamatus Viru Keskuses. Toimub järjekordne raamatu presentatsioon ja täna presenteerib raamatut väga julge mees. Sest kes teine julgeb tulla Tallinnasse esitlema raamatut Minu Tartu? Lauri Repp, teeme tava aplausi. Minu nimi on Rauno Märks, ma hea veel, et Lauri mind tänase vestlust vedama kutsus. Ma arvan, et ma olen ise väga õige inimene, sest ma olen 44 aastast 22 elanud Tartus ja 22 Tallinnas. Ja aplausi juht. Aga täna räägime siis sellest, milline on Lauri pilgu läbi Tartu linn, minu sünnilinn. Lahkusin ise sealt aastast 1997. Ma tegin võiks kohe küsida, et mis siis edasi sai, kui ma ära läksin. Sa läksid 77 ära juba või? 97. 97, võtsin ka, et puha. Ega ma ei tea täpselt, mis on nagu hullud muutus, aga linn on jah väga teistsugune. Sellest ajast peale, kui sa oled näinud, jah. Sirvisin ka Lauri raamatut ja tegelikult tegin seda juba teist korda teise raamatu puhul, kuigi Lauri ise on 4 raamatut kokku kirjutanud, siis 2 puudutavad konkreetselt Tartut ja tõesti ära tulnud, mis rõõmu pakkus, 2 aastat tagasi ilmunud, linn on sinu. Linn on minu. Sinu, mitte minu, sinu. See rääkis ka nagu sellest mälestustest ja kooliajast ja Annelinnast. Nüüd Minu Tartu, kas see on sama raamatu pikem versioon? Seda küsivad kõik, jah, et tegelikult on siin raamatus hoopis teissugune lähenemine, et ma tegelikult käin siin nagu edasi tagasi ajas, et kui see linn on minu, oli selline, ütleme, minu lapsepõlvest, siis normaalseks inimeses kasvamine sinna vahele ja igasugust pidu ja mõllu ja igasugused muid jamasid. Et see nüüd on tegelikult selline vähe ilusam ja natuke nõmmast tallid ja lihtsalt ilus humoorikas edasi tagasi vaade. Et siis, mis siin on muutunud, mis oli kunagi, mis on täna, mis moodi aastaajad on vaheldunud Tartus ja nüüd hoopis teissugune. Nüüd ühedaks, et Tartu on heade mõtete linn, aga juba 17. leheküljel saame lugeda ühest vägast lollist mõttest või rumalast mõttest. Mis see on sinu mõelest? See on see, et Tartu on reguleerimata ristmik paradiis. Et need on lihtsalt tõesti väga palju, et isegi linnapea Tartu esitus on nõustus sellega, et jah, et meil on neid palju. Ma tean isegi tallinlasi, kes ei ole nõust Tartus oma autoga sõitma, sest seal paremaga reegel. No just seda nad teevad seal niimoodi, et seal on kõige kurikuulsam on vanemise rist, kus ma ei saa kunagi aru, et mille jaoks see niimoodi on seal. Lauri, raamat algus räägib lapsepõlvest ja sellest Veeriku kandist, et kuidas nõukogude ajal lapsel läks Veeriku linnaosas? Noh, kui te siia vaatate, siis läks enam vähem hästi vist, et kogu selle olmega, mis siis selle ajal oli, ma sain ilusti hakkama ja keldrikolle ma ei karda ja selles mõttes, noh, nagu ikka veel kõigil oli see, et on ta Veerikuga, on ta Tallinnas pelgulinnatega seal, see kõik on sama. Veerikud kolisid Annelinna pärast lihastes, et juba palju kolisid Tartuse kohta. Ma olen lihastes sees veel 3 korda kolinud, nii et ikka on tulnud jah seda. Miks nii tihedat? Ega see nüüd tihedat ei olnud, aga ilmselt see lihaste sai kuidagi nii nagu armsaks kandiks, et siit ei taha ära minna, et kuidagi mul sobib, et ta just ka on linn ja tegelikult on ta täiesti linnast väljas, et meeldib jah. Ütled, et Tartu on seest väike, aga muidu vaimult suur, et kui suur Tartu selle jaoks on? Oh, ega ta on vist piirid, et ta on piiramatu täiesti, et see Tartu, see vaim ja see, mis sees on, et see, noh, see on sama ainult järjest kõrgema arenud Estcubid, et enda järgi võtta siis kosmonaudi välja. Väga huvitav seik oli, mõtlesin ise ka oma Annelinnas kasvanud, aga ma ei teeks, meil korteriühistud ei olnud, aga keegi pani ikkagi taba lukuga kinni, et ei olnud võimalust katustele pääseda, et sina oled ikkagi väga julgelt kaskadöritrikke teinud ja nagu karss on lasnud ühe maja pealt teise peale. Mul oli raua saag, ma sain läbi, jah. Ikka mõned luugid olid lahti ka ja seal kahe maja vahel on sellised tellis seinad aukikud tehtud ja sealt pealt ma tõesti jooksin üle aega. Täna ma ei tahaks seda enam teha, jah, võibolla. Minu Tartu ja Lauri Repp on siis teise raamatus ja kirja pannud, et ma pain mõigelt märksõnad, mis mul nagu Tartuga meensilt vaatame, et kui palju me siin kokku klapime, et näiteks selline asja nagu passaaž. Ma ei tea, kas siin kellegile passaaž võtse ütleb midagi, et nad tuli käsi, jah. Sellest sa kirjutad raamatus? Ma niimoodi hästi üldsõnalist teata, tegelikult oli selline tänapäevase kaubanduskeskus eelkäija, et seal oli
oli nii meelelahutust kui oli tavalist kaubandust, et, aga ta oli nagu poolesti selline vabaõhu keskus, kus kitsas tänav oli ja tänav ääres olid poekesed ja siis seal poodides said sa seal millegi pärast teistsugust kaupa, kui said tavalisest kaubamajast. Et ega siis alternatiivi pankki oli see tavaline kaubamaja ja oligi siis see passaas ja ülejäänud olid mingid sellised pisikesed väiksed söögi poolest. No, tavalise kaubamaja kaup liikus ikkagi nagu leti alt tuttavate kaup passaasis oli see, mis üle jäi. Ma arvan, et passaasi läks pigem kuskilt väga omavaratsest kohtadest see kaup, et seal oli hoopis midagi muud, jah. See vahepeal küsin, kas Tartas on publikulga, sest pühe käe, ja siin on veel mõningad. No alla poole mulle tundub, et paljudel on ikkagi Tartu pigem võõras. Kas mõni äkki on Tartus õppinud või veetnud aeglaselt pikemalt, kui korraks läbi sõitnud? Ma näen, üks kursa venda taga mul seal korraks. Et ilmselt peame rääkima Kaarsillast ja Raevapäätsist pigem. No ma arvan, et liiga tavalised, et me võime, jah, aga... No rääkides Kaarsillast, oled sa elutnud üle Kaare? Pean tunnistama korduvalt, jah, viimane kord vist isegi äkki... Ma saan oma kursavenna käest küsida, sest see oli vist mingisugune 6-7 aastat tagasi. Jumala paine peab. Noh, ma ei julge seda väita nüüd nii täpselt, et ilmselt mitte väga vintis peaga, aga võibolla see on natuke lolli jah, seal julgustavades mängus. No Tartus oli ka legendaarne vargapoiss Virgo. Ja seal oli tegelikult ka veel rukkilille maafia ja sellised Lõuna-Eesti gänge ja sattus sinna ka aegajalt mingid Keemerovi gruppi inimesi, et kas need seigad selles raamatus leivad ka mingid kajastus? No, need seigad ma jätsin välja, et tegelikult on ka kunagi tehtud ettepanek nendest seikadest eraldi kirjutada üks raamat, aga äkki on veel natukene liiga vähe aega sellest möödas, et mõned üksikud tuntud nimed tollest ajast siit jooksevad läbi, aga sellises lõbusas kontekstis, et see on niukene. See raamat ei ole see formaat päris, et kus neid asju kirjutada. No ometigi on siin ka mõrvateema natuke käsitust leidnud. No, ta on pigem jah niukene, et Tartu ma olen teinud ka selliseks salapäraseks ja saladuste linnaks, et Tartus on olnud üle Eesti räägitud selliseid väga karme ja veidraid mõrvajuhtumeid, mida polegi lahendatud, kus siis on seal on terve perekond ära tapetud ja see teagi siia maani. Et sellest raamastust need müsteeriumid teevad vahenduse? Üks saab võibolla väikse vihje, mis on tagavaik olla, aga vahendusi ei ole kiinjah. Kui sa Petronelt said selle ettepaneku see raamat kirjutada, et palju sulle seda mänguruumi anti või aega ette valmistada? Noh, see kõik tuli nii järsku tegelikult, et kui Epp mind üles otsis kõigepealt, siis ta tegelikult palus mind ühte raamatu esitust juhatama. Ajaliselt see ei sobi juba, aga siis ta ütles, et kui sa seda ei viitsi teha, et see viitsi teha näidise kirjutada minu Tartust. Ma kirjutasin selle näidis peatükid ja umbes 2 tundi hiljem tuli vastus, et me oleme kõik läbi lõpunud, teeme lepingu. Et see käis nagu üli kiiresti. Lepingu järgi oli mul aega kirjutada seda 2020 kevadeni, aga siis juhtus niimoodi, et rahvaraamat luges seda käsikirja ja ütles, et me tahaks seda see aasta saada, nii et see tempo läks õudselt kiireks. Ja see küsimus oli, et kas nad kui palju nad ette vahendisid. Ega nad ei annud tegelikult midagi, et mul ikkagi endal oli peas see üldine skeem nagu olemas. Nii et põhimõtteliselt võib siis nii-öelda elavaks Tartu vaimuks nimetada, et sa seda elu niimoodi kajastanud oled. Sellised tiidid endale küll panna ei julge, et seda peavad teised ütleb, aga ei mulle meeldi välgida hästi palju, mis toimub. Sa oled ise terve elu Tartus elanud veel, nad oled vahepeal ära käinud nii-öelda linnast väljas. Ihastes, jah. Ihastes. Aga ei, siin on siin raamatus eraldi ka räägin sellest, et mingit linda nagu kirjeldada ja sellest aru saada peabki ära käima. Et jah, ma olen elanud tegelikult 2 korda mõjus Tallinnas lühikest aega. Aga minu ärakäimine on niimoodi korra aastas kuu aega selle kottiga täiesti eemale ja tegelikult seal läheb see mõte nagu päris hästi lahti ja seal on oskan alles hinnata, mis siin kodulines tegelikult on nagu head ja mõnusat. Vahepeal peabki ärakäimine. Raamatust on lugeda sellest, et sa oled proovinud ka muusikuna läbi lüüa. Et sulle hinge lähedane oli küll metalmuusikaga, mingil hetkel tekis tunne, et nagu su nimigi ütleb, rap on see õige suund, hip-hop, liikuda kaveritega, et hiljem sama skeemi kasutasid meie mees, ansambel Kala ja paljud teised, kes said üle Eesti kuulsaks, et sa jätsid selle oma tee poolikuks.
see oli ikka nii piinlik, et ma oleks selle seal kontserdi ajal juba kooliga jätnud, aga selle ma tegin hambad ristis ikka lõpuni, et kahekes ühe süntesaatori taga ja kõik on muud igasugused detailid juurde. Lauri raamatus kirjeldab siis, kuidas tema räppareni oli MC Rap ja tema üks tuntumaid lugusid, mis on ka raamatus kirja pandud, tema rääkisin ütelda kuulajatele ja ta laivis saab oli siis kitse vaik. Jah, see oli mingi doktor Olban järgi vist tehtud, see oli päris uudne, aga kuna mulle meeldib ise endale naerada, siis ma ikkagi kirjutasin sisse. Saame kuulda neid riime ka. Oh ei, ma lugege siit, ma ei hakka seda kordama. Ma ei taha seda olukorda abi ära täna. Dr. Alman Itsma Laifi järgi siis kitse laip. Jah, seal oli veel palju hullemaid lugusid kui see tegelikult. Aga see teema oli vihastega seotud siis? Ei, ta ei olnud. Ta oli seal igasuguste muude laipadega seotud asjadega. Veel mõnikalt sellised Tartu märksemad võib-olla kaasaegsem, et kuidas Lauri sina seda uue kaubamaja ehitust ja kogu seda poleemikat tähele panid? Sa pead silmas siis Tallinna ülikooli, nagu kutsutakse, et Tartu, kes ei tea, Tartu seda uue kaubamaja kutsutakse Tartu siis Tallinna ülikooliks. Ja küll on üldse tartlastel kombeks panna hüüdnib üks, et noh, ma ütlegi hüüdnimesid või niimoodi heast südamest nagu narrida, jah, et ega ta alguses ei meeldinud kellelegi, et seal Vanemuisest oli täiesti ideaalne vaatepilt, mida täna ei ole, aga tegelikult Tartu probleem on see, et meil on linna eluväe ja ega seda linna muutnud ilu ei saa, kui seal on kaubatust ja meelehoogust ja söögimoodi, et ega ta on nükene, ta on paratamatu. Raamatu vaabalt, milline lõik või pead, kas sul endale nagu tundus kõige inge lähedasem, mis teema nagu on kõige ägedam? Need on mitu tegelikult, sa oled, ma ei ole, mulle meeldi enda mingid asju tavaliselt ei üle lugeda ega väga vaadata või järgi nagu analüüsida, aga see raamat läks mulle kuidagi nagu hästi korda, et siin on päris mitu sellist asja nagu Karlova näiteks mulle väga lihtsus, kuigi mul Karlova on minul nüüd jalutamise koht, kus ma käin ringi ja korjan mingisugude teid, aga seal ma leidsin mingisuguse sellise päris ehele Tartu vaimuga kõlu, et seal on midagi sellest teistsugused, mida ma ei ole. Et seda vaimu ikka oled otsinud? Ikka otsin, jah. Ikka ja siia mani otsin. No, mõned ütlevad võib-olla on vaimuks Vürst Volkonski, sest ta on ju teadud antud linna legend, et Vürst väljetavad mingi kihtveo järel oli sunnitud Raekoja platsi natuke väljutama oma organismist üht-teist, et saab usunud millegi vast, ma ei tea, mul on tunne, ma teeks muidugi raamatus nüüd kajastama, ma ei ole jõudnud kõik läbi lugeda, et kas see ikka oli või mis sellega oli? Ei, sellest ma ei kirjuta ja ma tean seda lugu ja tegelikult see oli tema enda väljamõeldis ja kihvedu, et mis moodi lähevad tavalised jutud nagu linnade ringis. Tegelikult mitte midagi sellest ei olnud, ta ise lasi seal jutu ringi käima ja täna räägitakse sisuliselt 20 aastat kille, jumala kindlalt, jah, see oli niimoodi ja tegelikult ei olnud. Ja mis tegelikult oli? Üldse mitte midagi? Tegelikult ei olnud üldse mitte midagi. Vahi vürsti? Vahi vürsti, jah. Aga jah, mul jah, siin sellised seiku nagu ei ole. No väga tore meenutus oli seotud Anne Turuga. See oli tõesti kaubandusmeka. Siin järjest kasvas ja kasvas. Sa oli ikka võimalik kõike hankida, et sa olid ka seal üsna tihe külaline. Mitte ainult. Ma töötasin seal. Ma olin Nintendo mängude putkas. Olin siis see, kes müüs aega inimestele, kes said siis mängida raha eest. Donkey Kongi ja Super Mariot ja Mortal Kombatit ja mida iganes. Ja hiljem ma müüsin ka plaate. Kusjuures ma tahtsin küsida sinu käest, et kas sina oma Discordi karjääri alguses mõned plaadid ostsid ka me tulult? Sinu käest ei ostnud, sõbra käest ostsin. Ei, kusjuki jah, tuli ette üks juures oma väikses heigas ja seoses selle plaatidega vahele viskan siis. Ma Tartus ülikooli klubis sattusin täitsa päevasel ajal, tegin aeroobika neil palvel seal sellist miksi, mille järgi oleks hea siis tantsida trennides. Ja ei tea, kus tekid oli, pimendast tuli kaks valget silma vastu, räägid inglis keeles, tuli härra, ütles tema Maik ja pere oli meil Emelai.
ja palus abi, see on üks pikem lugu, aga põhimõtteliselt mingil hetkel päädis sellega, et me tulime kui Tallinnasse, me tulime nagu Patika kultuurimai ja see on siis Viljana Tallinnat, kui Tartu poolt tulla, seal oli siis Mike Kemeri kontsert, mis oli organiseeritud siis Maiki Tallinna sõprade poolt ja pärast kontserti läks kähmluseks ja siis tekis ka seal laval olukord, kus varastati plaate. Ja pärast, kui ma vaatasin kodus, siis mul olid ära võetud originaalplaadid, aga need Poolamaad olid pikk alles. Väga targad olid selline hool, jah. Et selline väike seos, jah, Poola plaatidega, et see piraatus või selline õlma alti odavamalt, et see oli üks teemased, jah. Kui Tartus tuli satelliittelevisioon, siis ma olin isegi üks Tallinnast eespool, sest ma olen kuulnud, et satelliittelevisioon Tallinnasse jõudis hiljem. Ma seda nii kindlalt ei tea, aga see buum oli nagu nii järskelt, et üle öö oli tegelikult, Anne Linn oli siis neid sati vandnud paksult täis. See oli jah täitsa uskumatu. Pool publikust on Tallinnast, et Lauri Anna võib-olla siuke näpunäide, kui Tartusse tulla näiteks ütleme nädala vahetuseks, et mida võiks näha või vaadata. No, esimene soovitus on kindlasti sama Karlova, millest ma rääkisin. Seal on täna väga ägedaid sellised päris kohvikuid või kõrtse, näiteks Karlova, mis on tuntud oma lihtevuse pildi järgi, kes siis tuleb minna omanikul, kus oli siit taallane, kes on siis täiesti ära kodunenud Tartus. Ja siis tuleb leti taha minna ja leti all mingi simelikus asendis pilt teha, siis see postitutakse sotsiaalmeediasse. Aga see on nüüd hästi kilt kultuurinimeste kooskeelmise koht. Seal kõrval on Jakobi jalaks väga söögikoht, seal on need majad ja tornid ja see fantaas hakkabki tööle, see uudselt lihtsalt jah. Ja üldse on Tartus on see kohvikukultuur kuidagi hästi mõnus. Kindlasti aparaditehas on üks väga mõnus koht, no ta on natukene nagu Tallinnas Telliskivi, aga seal on ikkagi mingi oma selline Tartu valib või seal on hoopis midagi muud. Raamatu lõpus sa fantaseerid, milline võiks Tartu olla 100 või isegi 150 aasta pärast. Miks? Ma tahtsin kuidagi teistmoodi lõpetada, et seda raamatut ja kuna meil Tartu on head ja mõtlete linn, seal on igasuguseid veidrad mõtted. Meil on hästi tugev teadlaste potentsiaal, meil on ülikool, mis tegelikult defineeribki Tartu täiesti. Ma olen siin öelnud ka, et Tartu on ülikool, ülikool on Tartu, seda sünonimid, et ei saa eraldi võtta tegelikult. Me ei oleks seda linna nii nagu ta on. Ja siis sealt mul hakkas see fantaasia kõdagi tööle, et geeniteadlased on siis inimeste vanus pikendud, et Ansip on 160 aastaselt meil linnapea. Lisaks on siis Venu Tagurpidi maja, siis sinna ma mõtlesin välja, et seal on siis Tagurpidi majade kvartal, et seal on Anne Linn 9-kordsed majad koos elanikega esimid üles lautud, kus saab siit pealaspide elada ja nii edasi, et nüüdkene äge fantaasia. Väga vahva, Lauri, et tallinlastele ka siis samal ajal, kui te Soome televisiooni vaatasite, siis saate lugeda, kuidas tartlased elasid. No eks, ma siis mul Soome televisiooni olnud ja siis ma juba väiksest peale ilmselt fantaseerisingi, jah. Lauri Rätt, minu Tartu raamat siis Petrona kirjastused on valmis saanud täna ka veidi soodsa minnaga, nii et Lauri, suur tänu ja kas on nüüd viimane Tartu raamat või sa jätkad selle teema lahkamist? Ega väga palju ei kirjutamata, aga järgmised, ma arvan, kaks raamatut ma küll Tartust ei tule, aga ma ei välista päriselt ka, et ma veel kirjutan. Lisaks, et ma seda Tartu raamatut kirjutan, ma olen ka edasi kultuurkili Tartu kolumnisti, et Tartu loodiga olen kuskile. Et korra kuus, et teemab kogu aeg midagi. Väga vahva, tõesti väga, noh, mina, kes ma olen põhimõttes sulle samal teed käinud, kes viisigi ühes koolis. Just. Lauri kõlastas ma diskoasid palju. Ja isegi selline raamatus ära märke, nii et aitäh sulle. Ja palun, see plakat on ka, kus juures ühes raamatus see vilt, mis sa mulle laenasid kunagi hiljem, et ma saaks seda kasutada. Et ma usun, et täna saate siis Lauri käest võib-olla siin eraviisiliselt veel täpsemalt küsida detaile ja Lauri hea meelega jagab autogramme ja vestab siin mõnusasti rahvaraamatus, nii et aitäh Lauri sulle ja järgmise mõnuse vestuseni. Igaks võiks küsima, et kas keegi tahab publikus jaoks midagi küsida? See on klassikaline, et ega keegi ei taha väga eestlust teha. Äkki sa tahab publiku käest midagi küsida? Eks ma küsin siis üks aaval pärast, et kui nad minu juurde tulevad. Aga soetage siis raamatud, Lauri kinkis mulle selle, nüüd ma
suurima hea meelega võtan nüüd aja ja loen selle kaanest ka ainult läbi, et esialgu on olnud selline põdusirvimine, aga see on tõesti mõnusalt ära tulmist pakkud. Aitäh! Aitäh, Lauri! Nüüd Toni küsimus. Mina nagu leidsin neid Instagrami kaudu, et need siis postitused, ma ei tea, et teie enda kirjutatud, et kas nendest ei ole olemas mingit eraldi sellest kogumikku näiteks? Seda on, ma kus enne juba küsitud, jah, et ei, ma tegelikult kindlasti on see plaanis. Ma natukene vihjan, et seal mõned sellised sitaadide asjad, mitte mõned, isegi päris palju on siin raamatus sees, et ma olen siin ja seal ära kasutanud nagu selle õhu sissandmiseks, et ja mingisugused situatsioonid nagu väga hästi on sobinud. Aga ma usun, et see Instagrami, noh, ma ei tea, ma neid luulepiltakse nimetan, ma mängin sõnadega, ma õudselt meeldib sõnadega mängida, et ma usun, et see tuleb, äkki tuleb isegi järgmisena, ma ei tea. Võibolla paljud ei tea, et sa ei ole ju elukutsene kirjanik, sa ei saa kirjanike liidust aastapalka. Ei saa, jah. Veel ei saa. Üldse ei saa, jah. Et sa tegelikult oled ju ettevõtja. Väike ettevõtja ja tegeled igapäevaselt juustudega. Jaa, et Hollandi käisid juustudega, vist suurem osa, ma teadsin seda, suurem osa vist on ka maista saanud, sina ka täna said. Sain, aga ei maistnud. Teen seda kindlasti. Aga ise kirjutamine võtab järjest rohkem, et mul väga meeldib. Ja kui keegi 4 aastat tagasi oleks öelnud, et mul oleks raamat välja, no mitte mingi juhul oleks uskunud. Täna 4 aastat hiljem on 4 raamatut, et pöörane teekond, et täiesti uskumatu. Ja kirjutad seda, või ütleme seda minu Tartu raamatu, sa kirjutad seda uneajast, tööajast, vabast ajast? Uneajast, tööajast ja vabast ajast, et kõik need variandid, et see lõpp oli nagu tegelikult ka meeletu, et need tähtajad ja kõik, see kuidagi, noh, isegi tagantjärgi nüüd tunne, et see oli mingi nüüd veider unenägu, et kus ma siis mingisuguses imelikus staadiumis lihtsalt tuimalt panin midagi kirja. Õnneks oli ma väga toimetaja, Petrone, sisutoimetaja siis, kes ütles väga otse ja konkreetselt, mis on hea, mis on halb, mis tuleb välja visata. See oleks ka natuke kriitikat võrreldes eelmise raamatuga, on see oluliselt kompaktsem ja selline mõnusam lugemine. Esimese raamatuga võib-olla mõni mõte läks liiga pikaks või kuidagi kordas ennast? Oi, seal oli palju mõte, mis pikaks. See oli, eks ma ju ka õpin järjest, et ma ikkagi selle üleliikse, nii-öelda, ma ei kuta küll, et siis prahi olen üritanud nagu järjest välja saada ja seda mõtled nagu täpsumaks. Eks ta niimoodi raamat aval tuleb, jah? Kas sa jätkad sellise kogemuskirjanikuna või hakkad ka midagi välja mõtlema ja fantaseerima? No, siin on algus tehtud, aga noh, ma ei hakka kindlasti. Et ma ulmen, kirjutama kindlasti ei hakka, aga ma olen tegelikult minu eelne raamat, on siis nii-öelda see selline päris elu ja selle üks väljamõeldise segu, et ma juba olen katsetanud seda natukene. Nii et järgmisest aastast, kui muud ei tule, siis mõtete mingi kogumäng? Ta on jah, mingi sõnamängude kogu. Luuletuste kogu? Ta ei ole, ma ei julge öelda küll, et see... Aga kooli raamat? See on kõna puuriga natukene, aga see on see, et ma ei taha ennast ise kirjanikuks nimetada. Kindlasti ma pole luuletaja, et pole nagu nende tiitlitega ei taha ise ennast kõdagi niimoodi tähtsaks teha. Siin on palju inimesi, kes teevad ühe raamatu põhjal seda, et nad on kirjanikud, et ma ei leian, et see ei ole nagu. No ma arvan, see võidib ennast tähtsana tunda, sest ma kuulsin, et Tartus on praktiliselt raamat välja müüdud. No kas seda, aga see oli uskumatu, jah, et see oli täielik rahvarekord läbi aegel ja ma ei saanud aru, mis toimub, et foyee on seda otsas mõttes rahvas täis, et see oli äge, see oli väga äge, jah. Et ilma teie, et ta ei oleks mind, jah, nende raamatud täna ei olnudki. Väga äge, Lauri, et seda kõike meenutad ja kirja paned. Küsige. Kas inimestel ei ole tekkinud küsimust, et miks selline raamat nüüd veel Petrone printis pärast näiteks Viga Keräneni supilinna raamatud? Ikka on, jah, aga Miga on kirjutanud konkreetselt ikkagi supilinnast hoopis teises võtmes. Pigem see küsimus on olnud see, et ma olen kirjutanud juba ühe Tartu raamat, et mis sul veel öelda on. Aga need on nii erinevad, et see eelmine Tartu raamat oli, noh, kuda ma ütlen, ta oli niukene, see kõlab võibolla võtsi kehvasta, aga see oli selline nagu läbu võlm või selline, et ta oli see nõuka ja hullused ja need 90. peod, et ta oli niukene, ta oli nagu kasvamise lugu nagu selliseks enam vähem normaalseks inimeseks, aga see nüüd on kõik see muu, mis on nagu tegelikult
see on tegelikult tähtis, et see sai ja kuidagi hoopis teistmoodi. Ja tundub vähemalt esimene tagasi siia on see, et ma vist olen liiga teinud olnud selle. Soovid keegi veel püsida? Toda ja tolle, jah, et see on Tartu keeles, jah. Tegelikult see pole Tartu, aga see on Lõuna-Eesti. Kusjuures selle sõnamängu, kui ma siin Tallinnasse tulin, siis jäin ka nii-öelda vahele põristallinlastele, et tekis küsimus, kui piim on apuks läinud, et kuidas Tartu ütleb, kuidas Tallinn ütleb, see Lauri tead? Võtta, nad siin publiku eest tulevad meelda, aga see oli... Ütle ette pigem, et... Tallinnane ütleb, et piim on tilgastunud. Jah. Ja mina teadsin kogu aeg, et piim läheb jüredaks. Ja piim läheb jüredaks on, jah. Ja lumi, kas pakib ja hakkab kokku. Ja see ja siis oli peab ka selle lauamängu elementiga, et Tallinnastel on täring, et ma olen Tartuses veerad see vürflit. See vürfel on muidugi isegi minul oleks natukene harjumata võibolla, et ma ei tea, kas publik isast on kõigi vürflit järjetanud. Vist see ei äkki mulle enam teha. Ma pean kirjutama raamat minu müritse, siis seal. See on ülitse keel võibolla. Võibolla. Tahab keegi äkki küsida veel? On kellegi. Ivarin näiteks minu jutub ka kursa vennal, sõbral. Tekis küsimus sellega seoses, et palju reisid, et kas reisi tegemine on kominguks raamat? Äkki sõltub see järgmisest reisist nüüd. Aga mul on mõtteid, jah. Tegelikult täna tuli mul Eesti Ekspressis oli Ekvadorist üks lugu maailma lõppu kiigest, mis on, kus me koos lõuga käisime. Ma kindlasti, jah, et see reisimine või noh, see on rändamine siis pigem, et nüüdki sellakoti asja, et sealt tuleb häid mõtted ja sealt tuleb alati lugusid. Jah, ma ei välista, ma usun, et tuleb veel, jah. Kas sa loodis jätad kuidagi meelde või kirjutad üles või salvestad mingite märksõnadena või? Või kuidas see on mingi peatükk näiteks siin raamatus, kui üldse sündima hakkab? Hakkad otsast minema, sa vaatad, mis saab? Mul on nüüd imelik välu, jah, kui ma lähen süvitse sisse kuskile, siis ma suudan meenutada mingit täiesti veidrat detail, et ma võin mingisugusest suvalises Kolumbia väikelinnas mingisuguse kohatud taksovõhi välimust mingisugune 2 aastat hiljem hakata kuskil välja kruttima, et mul jääb imelikult meelde, jah. Aga ma pean nagu jah sisse minema, aga kõdagi nii-öelda meile vabaks kasutama. No, äkki seda nimetatakse ka andeks. Ai, sellest pide midagi. Ei ole, puhas mälu. See on jah, kuidagi on nii. Eks hästi palju on see, et ma olen hullumeelne lugeja olen olnud, et sealt ilmselt on see sõnavara ja plus need reisid siis juurde, et niimoodi tuleb. On väsitled raamatud Viljandis. Ja täpselt niimoodi, jah. Ja on veel neid esitluspaiku. Esituspaiku ei ole, aga mind on siin külla kutsutud. Ma praegu olen rõõmuga, et siin esimeses reas istub üks seltskond, kes mind kutsus 6 aega tagasi külla enda juurde ja kes mind on juba siin, nii et külas peab ka käima. No aga siis ja nüüd käsi püsti. Kas maailmalõppu kohvikust keegi siin minu Tartus ka on? Ja kui on, kas ta on selle ära tuntavalt? Siin on tegelikult, seal pole otsaselt neid tegelasi, aga seal mingisugused viited on, jah. Kuna ma läinud ütlesingi, et selleks, et mingit oma kodulinna hinnata peab ära käima, ja kuna ma seal maailma lõppu kohvikus ja nendest teistes kohtades seal ära käisingi, siis läbi selle, jah. Siin on üksed teine vihjad, ma olen üht-teist peel siia ridalde vahele vigemad. Professori võib sealt leida? Professori mitte. Aga tal on järgmises loos oma koht olemas kindlasti juba kuskil. Tuleb veel üks küsimus, aga põnevad küsimused on. Vist siiski mitte. Et või vaja juttu vaada nüüd kokku pakkida ja inimesed saavad juba hakata raamat lugema. Jaa. Nii et Lauri, sõu tänu sulle. Aitäh, et tulid.